anaké ngané. Wadah, rijang Paduka Betari. Sigra, sigra. Wadah, turun napak ring kanan ketiwi. Aduh. Anak-anak pada wati begitu. Wati ampun begitu. Berapa umur anak ibu? Keluar. Wakulun Paduka Betari. Natan anelet apiane ulun. Parek rijang Paduka Betari. Minta sih wara nugraha rijang Paduka Betari. Dini sida, yayat iki angawe, andikanang mala. Sida mejahaken sira Prabu Midasa mangkana wir abdian siranaké. Cening Banawati begitu. Inuak. Ya, atas apa kado? Ibu pacang wara nugraha begitu. Oke, enak-enak itu anu ngaran Bayu Sabda kelawan itu. Ibu pacang wara nugraha begitu. Wah, tiang makan sigra, sigra yayu titi, ajiwi, luur, panugrahan sira Paduka Betari. Sigra, panuwi kaprikanang panugrahan. Yatna, yatna, begitu lah. Yo! Wah, ulun, Paduka Betari. Riwus kawinugraha, andikanang panugraha. Yata rinasa, mijil geni, ring seradoning, awak sildiah jamuan. Luir paramanikanang suksema. Saturan yayat iki sira ranah ingan. Wah. Wah. Banawati begitu. Bapak kita sampun wara nugraha. Pakai banget begitu. Ibu pacang mawali mrikadang swarga loka. Yan mangkana sigra. Aluwuh, aluwuh, maruta dikanang kahyangan, luir paramanikanang suksema. Suksema. Nah, cening sisian mémé ajak makejang, wiréh suba kaicén panugrahan antuk Ida Hyang Betari. Né jani pada cihnayan. Réh kang ragané déwané. Disubané mangaréh. Wong kang bumi medarsané nah. Pangudadi paguyang-guyang ni warang. Pasilem-silem ni kanang lemu. Maka pakerem ni kanangmu mangkana. Nah, adin-adin mbok ajak makejang. Duaning jani suba maan panugrahan, jani suba édéngan aréhan. Uwugang jagat Midarsapura. Yang sing ngidang Nyai dadi paguyang warak, padiusin lembu. Padiang apa yan mangkana? Sida dén to apa tan sida? Men-men kénkén Nyai ngiringin apa sing? Yan mangkana sigra-sigra. Nah, yan kéto lautan-lautan lo. Irika yata sira Diah Jambawati. Apan sampun paweh panugrahan dening Sri Hyang Pitama. Wada sigra-sigra angrangsukakena. Maka panugrahan Ida Sang Hyang Darma. Matilar maring awak. Ngadegaken sira Sang Hyang Catur Winasa. Wasta muda. Wasta dasa maha putra. Sang Hyang Catur Sanak. Masuk maring awak. Yang pati maring Prajapati. Maring ati. Wanaspati. Maring pikiran. Wanaspati Raja. Maring nyali. Kumu-kumu pada wangi ter. Wana ingan niku. Surga. Iku makata. Panca lumaku kita marang. Dalem surga ayo. Pada menang. Bhagawati. Gunan sinembah. Makanya, makanya sigra-sigra. Pada reh akan. Sigra, sigra. Lautan intaran, intaran jagat Midarsa. Anu mareh laksana watu. Oripus makan abean. Maka sawadi tanah. Ing 104. Punyan to kéto datang. Mampu padaksina. Aturang anu lawan sira paduka bapa. Mangko bakti lawan sira paduka bapa. Segera sira. Gantian yata karura upan nira bersama. Anu menadi lanang liak pedang, liak abang, liak jenar, liak pateng menadi lanang macem-macem. Sira-sira yang mangkana dia. Nah, lautan-lautan pun jagat di dasa. Yang sing ida nyai dadi paguyang ning warak, padya sing metu. Yang tak sira itu, itu, itu. Masih lawan sira. Ayo, tiang arep.